75 сылын көрсө үйэтитии үлэтигэр оскуола үөрэнээччилэрэ эмиэ туора туран хаалбатылар. Ол курдук үһүс сылларын Чымадааннаах музей диэн аахсыйаны ыыталлар. Хомуйа туттуҥ да ханна баҕар илдьэ сылдьан көрдөрөргө сөптөөх дьоҕус музейдарга сэрии толоонуттан бэрт аҕыйах тылынан, ол эрэн ис сүрэхтэн суруллубут суруктары, бэтэрээннэр мэтээллэрин, ахтыылары, кинигэлэри, иһити-хомуоһу көрүөххэ сөп. Биһиги хос эбээбит Тимофеева Анна Васильевна эдэр саастарыгар сэрии толоонугар охтубут убайдара Тимофеев Иван уонна Александр Васильевичтар Үһээ Бүлүү ороһутугар төрөөбүттэрэ. 1941 сыллаахха бэс ыйыгар Аҕа дойду Улуу сэриитигэр бастакы ыҥырыыга түбэһэн барбыттара. Эбэбит убайдарын кытары бүтэһик көрсүһүүтүн бу курдук ахтар этэ. Сэриигэ ыҥырыы эмискэ этэ. Түүн бэбиэскэ туппуттара. Сарсыныгар хапчырга киирэн докумуон ылан, өйүүнүгэр сарсыарда сэбиэ дьиэтин аттыттан аттаммыттара. Биирдии акка иккилии буолан олорсубуттара. Убайым Өлөксөөн алааһын бар дьонун кытары бырастыылаһан буолуо, атын тула холоруктатан ылбыта. Сырдык киэҥ харахтарыттан ыраас таммахтар субуруһан түспүттэрин кистии саба сиэҕинэн соттоот, айан суолун диэки тэбиннэрэ турбута. Эр буолбутун кэннэ суруктара кэлбит. Мин доруобуйам үчүгэй, кэминэн. Эһиги тыыннаах үчүгэйдик олороргутугар баҕарабын. Сэрии сотору бүтүө. Мин кыайыыны кытта ордон тиийиэм. Эрэнэбин дойдум буорун буларга, быраһаайдарын диэн бу сэрии толоонуттан ыыппыт суруктарын, военкоматтан дөкүмүөннэрин, айбыт хоһооннорун, чордон биир сыл күнүн-дьылын бэлиэтээбит блокнотун бу биһиги дьиэ кэргэн өйдөбүнньүк гынан харыстаан илдьэ.